Shalom. Khatvei lai online te ah Shalom. Shalom nopna mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Tuni pen bang ni ei ta guai? A i vekpi in a kituak in ci khawm ni aw maw taw, Happy Pastors Appreciation Day ci ni maw? Khat, nih, thum. Happy Pastor Appreciation Day. Khatvei lai ci lai ni aw. Happy Pastor Appreciation Day. Hi lualua pian ei. Ei pau in ci ni ei leh. Ei pau a pen lungdam a siate pahtawi ni, lungdam koh ni, pahtawi ni ci zaw ni aw mate. Khat, nih, thum. Lungdam siate pahtawi ni. Khatvei lai. Lungdam siate pahtawi ni. Amen. Hun geelna tomno pulak nang nei ning in ah, tua khit ciangin ah biaksapna Lai Siangtho kong sim ding a, tua khit ciangin ah hun ap thungetna le a ban zomto, a ban banin paito ding hi hang. Worship, praise and worship man khit ciangin ah sum piap ding, palang hi in ah, palang khit ciangin ah action song lamna hi ding a, tua khit ciangin ah thuzaksakna mun ah siate pahtawina letsong piak tawh zom nuam i hih manin ah, a masa penin pawlpi lam pan hi ding a, Secretary Pu Pa Cin in makaih in ah, tua khit ciang khangnoten zom in ah, a tawpna ah nupite lasakna tawh thuah nuam ahih man a tawpna nupiten hong zom ding a, tua khit ciangin ah pasuan in ah siate a ding thungetsakna cih tua dan in ah i bulletin paito ding hi hang cih kei in kahto nawn lo ding ka hih manin ah tua kitheisak hi ni. Topa kammal tuni, a diakdiak in ah siate pahtawi ni ahihna tawh kizui in ah Topa kammal simna mun nih khawng nei nuam hang ei. Thessalonika masa a lian 5 a neu 12 le 13. Sanggamte aw, Topa in note lam a hong lak ding le a hong makai ding a seh, note lakah na a hong sem mite a kilawm a kituakin zahtak bawl un. Amau nasepna hangin amaute nakpitakin it bawlin zahtak un. Note khat le khat kilemtakin na um un. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah Timote masa a lian 5 a neu 17 le 18. Pawlpi sungah ukna le makaihna siamin thuhilh le thugen hahkat tawh a thuah upate pen, upate a cihna munah maw taw siate en bulh ni in ah, siate pen thaman a zah nih piak dingin kilawm hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in buh a cil bawngtal muk na tuam kei un a cih banah, nasempa in a thaman ngah ding a kilawm ahi hi, na ci hi. Halleluiah. Tuni in ah i siate in ah kha lamah maw taw, kha lam taksa lamah a kisap le taksa lamah zong thu hong hilh in ah hong pantah i siate i pahtawi ni ahih manin ah, i vekpi in ah khatvei a dingto in ah Topa tung ki-apna nei ding hi hang. Hih hun siate pahtawina hun sungah, Topa i biakpiakna hun sungah, Topa sathau nilhna um in a lamdangin ki-itnate um in ah, a thak in ah ki-it zawkna, kikhongaih zawkna, kikhual zawkna hong om theih nadingah Topa tawh ki-apna nei khawm ding hi hang. Halleluiah. Topa lungdam ung ei. Tuni in na kammal um mah bangin Pa Pasian aw, nangma nasemte Topa Pasian tuni in, leitung mite in Topa pahtawi ni ci-in tuni kum khat sungin ni khat ka ciangtan ni un ah, Topa hun pha hun kilawm ngahsak in ah, Pa Pasian, ko pawlpi mite in ka siate Topa, ka beisa un ah ka pahtawi zah deuh, ka pahtawi zawh lohna om le zong mawhmaina hong pia ta in. Amaute Topa Pasian tunin, o nangma min tawh pahtawina ka pia uh hi. Nangma nasepnate Topa Pasian, o lawhcin semsemna Topa nong piaksak ngiat ta in. Hih siapi pahtawina hun geelna khat kim ciatah nangma sathau nilhna umin hih hun ka bawl hun sungun Topa Pasian, nangma nong ompihna, nangma hopihna, phatna le biakpiakna sungah dam lo mite damna le suakta lo mite suahtakna om inah, Topa Pasian aw, o siate pahtawi hun sungin zong a lamdangin kote le siate kizopna ah itna Topa a kip semsem nang suaksak ngiat ta in. Kha Siangtho Pasian in na zia na tong banga nong makaih nong kalsuanpih ding lunggulhin Jesu Khrist min tawh hih thu teng ngenin na khut sungah kong kiap kong biak Topa Pasian aw. Amen. Phenhual sim makaih dingte khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Halleluiah. I vei le i tak i lawmte kiang hopihna maw? Lawm aw, thasan ni cinah tha kipia ni maw? Lawm aw, thasan ni na kici vo. Pasian min phat khawm ziahziah ding hi hang. I lungsim i pumpi i ngaihsutna khempeuh lakhia inah, i haksatna, i lunggimna, piang thei kentei cih khempeuh suahkhia inah Topa sungah piang thei hi cih upna tawh thathak tawh Topa min phat khawm ni. Amen. A hun om lai. A kigingsa in om ni. Sing le suang. Tho, tho, tho. Tho, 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 khanglo hun ta, a kigingsa in om ni. Topa hong ompinate lungngai khawm in ah hih la sa khawm lai ding hi hang. I mailam ding Topa sungah lungmuanna om hi. Lungngai kik ni ute naute, tuma kum 10 lai i din zia, i dinmun, i omna kingaihsun leng tuni tan dong Topa hong tonpihna ngaihsun taktak leng lungdam koh loh nading, lungdam koh zawh loh nading thu om lo hi. Halleluiah. Ka mailam ding bangmah lau nawn kei. Leitungah Zo Jesu nei hi. A kul le kei a dingin Topa ni le khate zong a khawlsak ding. Amen. Woo! Khut beng khawm ni ei. Bangmah lo pan, bangmah lo panin kipankhia, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih, hong makai Topa, muantak le beltak nang na hi. Mudah le simmawh, mudah le simmawh ding ka um a, damsiatna hupi bangin hong kimu zong, Topa nang kiangah nong ompih theihna, na vangliatna tawh hong tuam hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn kei. Leitungah Zo Jesu nei hi. A kul le kei a dingin Topa, ka pulak ni ute naute, ni le khate zong a khawlsak ding. Ka leitung pumpi na thei lo hi. Haksat gentheihnate thuak ngei lo hi leh, Topa hong itnate ka phawk thei kei hi. Ka telsiamna thuakna sungah ka mailam ding, ka mailam ding bangmah lau nawn kei. Leitungah Zo Jesu nei hi. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Thupha hong piak man, thupha hong piak hang, ka nui leh, kunin ka nunna muang liam ka hi. Ahi zong ka kha itna hong nei khin Topa, Halleluiah, ka lungdam hi. Lam ding bangmah lau nawn kei. Leitungah Zo Jesu nei hi. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Ka mailam, ka mailam ding bangmah lau nawn kei. Leitungah Zo Jesu nei hi. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Ka mailam ding bangmah lau nawn kei. Leitungah Zo Jesu nei hi. A kul le kei a dingin Topa, Bekhate zong a khawlsak ding. Yes, Lord. Yes, Lord. A kul le Topa Shalom a dinna khempeuh hong sem ding hi. Topa dih haksa om lo hi. Oh. Hallelujah. Pasian tawh na kiho in. Na mitsi inla na lungsim sungah om bangbang Topa tungah na pulak khia in. Topa na puatham hong en loin i lungsim tawng hong en hi. I thuak le i thuakna dan, i lungdam le i lungdamna dan, i hih dandan a i pai ding Topa in deih hi. Na khasiat le kapkhia in, Topa in phamawh sa lo hi. Oh. Bang hiam cih leh tua Topa in nang le kei hong it lua hi. Hong telkhial ngei lo hi, ute naute. Halleluiah. I hoih man hi lo, i siam man hi lo, i pil man hi lo. Ama sepsa hang ahi hi. Amen. Tua ahih manin tua Topa phat khawm lai ding hi a, ama hong sepsaknate pahtawi khawm lai ding hi a, i kilawm man hi lo, Topa hong sepsakna hang ahi hi. Oh, ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo, Pasian ta ding Jesu si tawh kizo. Khat vei lai, ka pilna hang hi lo. Ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo, Pasian ta ding Jesu si tawh kizo. Topa ka hutawpna dong phat phat ni, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Ka lamdang sisan bang lian tawh hong tawi hi. Ka kisam theihna tua sisan pen hi. Amen. Hun le kham hang hi lo. Hun le kham hang hi lo. Nei le lam hang hi lo. Nei le lam hang hi lo. Nopna taktak Jesu lo kuang om lo. Jesu sungah hau zo, Jesu sung cingkin zo. Amen. Tua hi a ken sapna dang nei nawn lo. Topa ka hutawpna dong phat phat ni, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Ka lamdang sisan bang lian tawh hong tawi hi. Ka kisam theihna tua sisan pen hi. Khat vei lai, hun le kham hang hi lo. Hun le kham hang hi lo. Nei le lam hang hi lo. Nopna taktak Jesu lo kuang om lo. Jesu sungah hau zo, Jesu sung cingkin zo. Tua hi a ken sapna dang nei nawn lo. Nei nawn lo. Topa ka hutawpna dong phat phat ni, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. san bek hi. Topa ka huh tawpna dong khat pha ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Bang tawh ka teh thei diam, Topa? A lamdang sisan vanglian tawh hong. Yes, Lord. Ka kisak theihna. Ka kisak theihna tua sisan. Khatvei lai ka kisak theihna. Ka kisak theihna tua sisan bek hi. Praise Lord, praise Lord. Pa tua in kilawm tua thei Topa. Hallelujah. Hallelujah. Oh, it huai lua thei Topa. Amah mangngilh in ka taisan hangin hong it lailai hi ka mangthang. Jesu in kei hong it ka phawk kik a, ama ang sung ka del khat vei lai, amah mangngilh in. Amah mangngilh in ka taisan hangin hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu in hong it ka phawk kik a, ama ang sung ka del kik vingveng ta. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi, hallelujah. Hong it hi. Vantung a, vantung a i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong gen ta. Lai Siangtho sungah thu a ngaihkah pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a, ken zong ka it hi. Ka Kha Hehpih in tan ding hong ko hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muhte, la khat bek sa thei ning hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it kiangtang lua sa. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu nong it man, Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Oh, na itna in van lah nei lo hi Topa. Na itna in san lah nei lo hi Topa. Minthanna khempeuh nang kong pia kik uh hi. Oh, tuni-in ah Topa aw, na nasem mite hangin lungdam ka ko uh hi. Oh, lungsim khempeuh na thupha pia in thu ka ngetsak ngiat uh hi. Topa lungdam lua ung ei, lungdam lua ung ei. Ka sianu ka siapate hangin lungdamna kong ko uh hi. Topa aw, ka hihna tektek uah, ka nasepna tektek panun nangma minthanna ding a sem khempeuh Topa, amaute hangin lungdam kong ko uh hi. Phatna le biakpiakna sungah kihelte hangin lungdam kong ko uh hi. Music tumte hangin lungdam kong ko uh hi. Oh, mediate hangin lungdam kong ko uh hi. Projector lente hangin lungdam kong ko uh hi. Topa aw, media ahi zongin, oh, ka kihelna khat ciat uah tutphah gualna kihelte hangin lungdam kong ko uh hi. Upa makaite hangin lungdam kong ko uh hi. Nupi makaite hangin lungdam kong ko uh hi. Khangno makaite hangin lungdam kong ko uh hi. Oh, nisimin, oh, a zi le a ta itin citaktakin Pasian zahtak manin nasem a kuan pate hangin lungdam kong ko uh hi. Oh, nisimin thum lo tau loin inn ah tate a makaih nute hangin lungdam kong ko uh hi. Topa, ka lungdam nang uh tam lua hi. Nang na hoih lua hi. Minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Tuni dong hong ompih, hong kem den, hong cing den, lam mana hong kha den Pasian nangmah kong phat ngiat uh hi. Jesu khat bek min suang ka nuntakna uh le ka hun le vai khempeuh khat bek kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah hi, vekpi a tu kik ni. Halleluiah. Nuam i sa na guai, thang a hang ei mah tawh ziahziah. Jesu tawh, Pasian tawh hong kimeihsia ta, meihsia ta, nuamtaka tha la a makaih a tate Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah neihsa tawh biakpiakna Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Korin nihna a lian 9 a neu 6 pan hong sim ning. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah at ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, piaknop, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Thu ngen ni. Mong nei lo a, it tawh lo a hong it a sang pen kong biak uh Topa Pasian. Tuni-in Topa Pasian, tu zingsangin na tate hih zah bang na biakbuk siangtho cidam takin nong zotsak manin na tungah lungdam thu kong puak masa uh hi. Bek tham loin Topa Pasian, tu-in na Topa Pasian phatna tawh biakpiakna hih ciang nuamtakin nong gualzawhpih khit tak ciangin Topa, tu-in na Topa Pasian, kal khat sungah Topa, nangmah kiang pana ka ngah uh Topa Pasian, sum le paite tawh nangmah maipha kong zong uh hi. Halleluiah, Topa Pasian, sawm a khatte ahi zongin Topa, citpiaknate, buildingte, Topa Pasian, huan a piang mehte mehgahte a kipan Topa nangmah maipha kong zonnate uhah nangman a siangtho a namtui na hong sang inla Topa, a pia mite adingin Topa, nangma hoihna a thukzaw a zawizaw in a mu semsem ngiat in Topa in thupha hong pia in. A pia zo nai lo na tate mah zong Topa Pasian, nangman a lungsim sung uhah Topa, nangman lawnsak inla Topa, mailamah Topa, nangma hoihna a mu ngiat dingin Topa, nangman thupha hong pia ta in. Nangma khut sungah Jesu min kong ap uh vanglian Topa Pasian aw. Lungdam hang ei mah taw. Lensan suak ding hiam a cia. Tunglam bang na en kha kei hang e. Siam luai mah taw guai bangbang hi leh. Nu San pen San nu, San nuam cih khawng pen kivakna nei kim diudeu hi mawk ve uh teh aw. Lungdam hang ei mah taw hualsip makaite zong Nu San nu mah hi na, na sia lua mah taw tha kingah ngaungau e. Nakpi takin lungdam hang. Khangnote a diakdiakin ah khangno tangval pawl na khuadak unla Maryland pana pawlpite a phunphunna Nu San nu i ta i kaihsuk, Mungpi na kaihsuk cianga Maryland ate na phun e maw. Hih teng a hualsip makai na sia mahmah khat en ngah ziau e. Tua pan tua lam dengdengte khawng Tulsa pana i la kai ve. Idol Cinpite khawng Tulsa pana i cianga maw. Khuadak ding e khangnote mah taw. En kiaukiau ding inah kai ziauziau ding e. Sialawt hong puah, Salom hong puah. Mundang pana i mote zong ci se ni inah lungdam hang ei mah taw. Worship makai kuamah khempeuh, music a kuamah khempeuh, panmun nei khempeuh ahi zongin ah nakpi takin lungdam hang. Zingsang tung inah tutna teng golhsak a mah taw. Ei noptaka i tut phiuphiau nading inah nang sepsak khempeuh a lol zaw deuh cih zong hi tuan kei inah a kipia zo ngiat mah taw. Tuate ahi a sumpi ngapsak palang ahi zongin ah nakpi takin lungdam hang ei. I biak Topa Pasian inah na sepna na bawlna ciat vuah lawhcinna hong pia hen ci inah pawlpi lam panin ah thupha a kipaih hi hang ei. Tuni pen siate pahtawi ni mah taw. Ei lam pau mahmah leng MC Sunday mah taw. Inah meiset ding om hia ci kik seisai pak ni inah meiset ding om lian kei mah taw. Thuzaksakna hong pai to, hong pai pah ning inah Tuni tak ciangin ah nitak nai 5 le lang nai 6 peuhmah in ah biakinn panin ah dinkhiat sawm leng cih upa teng mate, upate le siate kithuah in ah thungetna kikalsuan ding a, mimal in zong hong kiho kim man lo ahih manin ah tangkim neute, nuhaute kiangah thungetsak a hong kipai ding. Tua khit ciangin ah Tanggin Bawi pasuante kiang zong kipai ding in ah, tua le biakinn a om ahi Nu Cing maw, Nu Cingte kiang zong pai ding hang a. Tua panin ah Pa Thang Singte, Pa Thang Sing pianna Nu No, tua kiangah zong pai ding hi hang. Mun li ah siate tawh, siate le upate kithuah dingin ah thungetsakna kalsuan ding ahih manin ah, nai lap ni maw. Nai lap kei leh inn tam pian ahih manin ah, nai 5 le lang, nai 5 le 45 peuhmah in ah biakinn ah i tun zawh nading cih tua a kipulak pak hi ni. Tua le hong tung ding Sunday ni pen, hong tung ding Sunday ni pen ei pawlpi in ah i ciaptehna ah Sunday school te, naupangte i Sunday school nipi mah tawh, Sunday school te, naupangte i nipi ni amau hun hong la ding ahih manin ah, tua mai nipi pen sia siamahte le naupangte in hun hong la ding hi cih tua kipulak hi ni in ah, tua tawh kisai in ah kiginkholh nopna, lasinna kipan a tuamtuam om ding, om lai ahih manin ah, hong tung ding Friday ni mah tawh, hong tung ding Friday ni in ah, nitak nai 6 panin ah nai 7, nitak nai 6 peuhmah in ah tua Pama i biakinn ah tung kim hamtang ding maw. Nai 6 panin ah nai 7 kikal vai nei in ah tua lasin ding khawng sin loh phamawh, bang hang hiam cih leh hong tung ding Sani ni pen Khuado tawh kituak ta ahih ciangin ah Zomi Innkuan Sialotte in ah i music teng mang tuahkhiatsak ding uh ahih ciangin ah, ci-in ah i music teng om lo ding ahih manin ah, Friday ni i ta i naute nitak nai 6 in ah biakinn ah na khak nading uh cih tua a kipulak pak hi ni. A dawn hun ding pen nai 7, nai 6 panin ah nai 7 ciang hi leh, nai 7 panin ah a dawn dingte na pai ta leu cin cih tua zong a kipulak hi ni. Tua le Sunday ni pen hih munah amau panmun hong la ding uh hi ta ahih manin ah Sunday ni pen nai 1, nai 2 a ei kipan hi veng maw? Nai 2 a kipan ih ciangin ah i ta i naute nai 1 le lang peuhmah in ah tungkim ding hiam maw? Sunday school te le sia siamahte pen nai 1 le lang peuhmah in ah tungkim ding hi hang cih tua a kipulak hi ni. Tua lo thuzaksak pulak lian ding bangmah om pak kei ei mah tawh in ka phawk, kei phawk tua teng hi in cin ah den khawng ciangin ah kisap le zong siate i a upa dangte i zon ah nong gen na diu cih hi in cin ah, tuni pen bangbang ahi zon ah siate pahtawi ni hi mawk ahih ciangin ah, hun zong paito ding, hong paito to ding ahih manin ah, thu tampi zong gen kei ni in ah, bangbang ahi zon ah i siate tuni ciang haksapi tak mah in ah hong lettohna, a mite a tute uh nakpi takin ah, hong hehnem in ah, hong cingkem in ah i kitangsapnate van cih taka hong van i siate a diakdiakin ah zahtakna pia hang mah tawh. In ah bangbang hi zon ah siate zahtak siam ding i hih kim nading zong mah tawh, mimal a kuamah khempeuh ei zong nungzui siam i hih nading cih mah tawh. Tua zong i siate i thanemsak loh nading, i deihsak ahih leh zong a thu hoihtaka genpih a, i cih giapgiap loh ding cih khawng zong mah tawh, ei mipi lam pan kisin ding. In ah bangbang hi leh i siate nih full time a, tu laitakin ah siapa le sianu pen full time a a nei hi phot ih ciangin ah, i it dan zong kibangsak ding mah tawh. Pawlkhatte in ah lang it dengdang thei mawk in tua dan zong a na hoih hi tuan lo e maw. Siate khawng lang it dengdang in ah khat mudah in ah cih khawng, siate it lua kisa in mipite khawng muhdah lawh cih khawng zong a na hoih khin hi tuan lo e maw. Siate it dan siam ding, mipi tungah cih tua zong a kivaikhak ngiat hang ei. In ah, bangbang hi leh full time a i zat siapa le siamahnu hi mawk ahih ciangin ah, sia dangte in zong bangbang hi leh tuni pen nong theihsiam ngiat na diu mah tawh. Tuni pen no le amau pen hong kibang lo kiukiau ahih manin ah tua zong nong telsiam ngiat na diu mah tawh. In ah letsong piak lungdampihna cih ciangin ah sia khempeuh zong a kivan zo hi nai lo a, ahi zongin ah na thanem kei un la, lungdam bawl ciangin ah bel a kibangin pia nung ei maw. In ah, tutung pen, bangbang hi leh a kibangin hong pia mawk le hong zong kibang lo na hih ciang vua kibang a hong kipia lo hi mai ei. In ah khangnote bangbang hi leh tutna li hiang gualhsak pak un la mah tawh. Kei khit ciang nupi teng ding ding, nupi khit teng khangno teng ding to lai ding ahih manin ah tua tutna li siapa tawh, siamahnu tawh, siamah niang tawh, tunpipa tawh, tunpipa tawh hong ding un la, lai-ip bel nih bek mah na hi ung in, ahi hang hih lai-ipte khat ciangin ah siate innkuan a kikhen thei lo hi mawk ahih ciang a, lai-ip li piak liang bel lem kei in ah mah tawh, cihna tawh a nupa pau hong sansak lian ding. In ah tua letsong piakna kalsuan to nuam i hih manin ah sawt kha thei ding. Nupite in zong gen vanglak le uh, papite sang tam lo thei zaw ahih ciang sawt kha ding. Nu khangno ta zong sawt lai ding ahih ciang tua pan la tawh hong kizom lai ding ahih ciang hong gim mu lo kha le uh cihna tawh, hih mun ah, a masa in ah siate nupa, siapa le siamah niang, a sam, chairman phun piaksak diu, bangbang leng kahto phot diu. Amah lo tawh piang zo mahmah kei guai. Bang e, hi lam, khawng kha si le mah tawh. Lungdam ei le guai. Khai khut betna tawh muak dih ni. Lungdam ei le. Siamahnu le Pa Khup hong kahto vo le. Lungdam mahmah hei guai mah tawh, khut betna tawh muak ziahziah ni. Na tu vua le. Ke, ma nong zai pak sin vua le ko teng a met hong dok pak dih nung ei. Khai le, lungdam mahmah hang ei, na tu suak un la, nupite na hong zomto suak ding uh hi cih. Khangnote masa zaw maw, khangnote na hong zomto suak ding hi cih. Khangnote khit ciangin a nupite a banbanin pai vua le. Khut betna tawh muak ni. Na khawl ta vo le. Thu tawm khat hong gen pak ning ei maw. Kei zong tuni siate pahtawi ni cih cianga tu zingsang nasep kawma ngaihsunsun e, i nu i pate pen i leitung Pasian, leitung a dinga i leitung Pasian cinah bang hanginah i siate hi zaw lo maw le ci ngaihsunsun e maw. I ngaihsut cianginah cih cianginah ei a dangteng khempeuh inah leitung i nuntak nadinga sum le pai a tam theithei i ngah nading, mi ei a tamzaw inah sum le pai a tam theihtheihna nasep khawng kizong inah kitai kawikawi inah, ahi hanginah Pasian nasem siate ahih leh ei teng sanginah a khasum uh zong a tawmzaw ding e maw. Ahi hanginah amau tua sum le pai tungah a lungtang uh a nga hi zaw lo inah Pasian tungah, Pasian kiang panah a pai ding thuphate lamen beka amau Pasian nasem ahih maninah, amau tungah, siate tungah, Pasian nasemte a dinga lungdam huai ngaungau sa e maw. Ei mimal khat ciat i nuntak nading i zon sanginah amau i nuntakna zonna le amau nasepna pen ei a sanginah a zah tampi a a manphatnate ka ngaihsut cianginah amau hampha ka sakna khatvei hong gen nuam hi inah, khangnote inah paak le laiyep tawm hong pia ung inah maw. Inah nungak note inah hong tawitohsak unla siate nong piaksak nading uh maw. Lungdam mahmah ei le, a ban hong zom dingte na hong paito vo le. Khai le, tu zingsang inah Topan khuavak pha teng musak inah, i muh ngei nai loh nitang silsialte dawnsak ahih maninah tua Topa tungah masa inah lungdamna ko masa ngei. In tua bek tham lo inah i mi masaten pahtawi tak siate, Pasian nasem siate pahtawi tak a na sak maninah tuni a ciapteh ni uh siate pahtawi ni cinah a ciapteh nite zong ei pawlpi mimal hizah bangin pahtawi thei dinga hun pha pia Topa tungah zong lungdam ko hang. Pahtawi dinga siam pia Topa tungah zong lungdam a masa inah ko nuam hang. I siate Topan thupha piaksak ta hen. Tua bangmah inah ko zong ei pawlpi sung pan nupi min tawh ka hih theihna sunsun tawh pahtawina pia nuam ka hih manunah, lai-ipno khat zong pia nuam ung te ciang, upaten ngen mah bangin ah, zan nitak a Pa Tung in ngen mah bangin ah, kum kipat in ah nupite i ka lungsim uh hi leh pen, hih pawlpi bup in ah siate pahtawi ni ciang siate tawh ankuang um khawm dingin ah, pawlpi bup in ah an ne zihziah dingin ah cih pen ko i ka ngaihsutna uh hi in ah, hi ta mah leh, tuni in ah tukum sungin ah pawlpi sungah nopna dahna tampi i tuak toto, ka budget un cin lo ahih manin ah ko i tat nai ciangciang khat maw, ng hih dingin ah tuzan a ka lungsim ah bang ngaihsun kha ka hiam cih leh, hih pen aw, siate zong letsong in a pia zo lo a, hih ankuang i lui tangin siate letsong pia leng i tua dan hi zaw leh cih leh kei le kei kisaisai e. A hiang tua kuamah ihmu to in ah ka ihmut, ihmu thei bangbuang, ihmu thei lo bangbuang sungah ng kihopih dan lulu khat a, hih ka sungah khat in ah, hih an nekkhopna i cih pen a thupitna maw. Topa Jesu zong a nungzuite tawh ankuang mah na um khawm e maw, tu dong mah a i bang tungah i suante maw taw, cih khawng ka ngaihsut ciang, a tunga zong nunem tawh kiho, makai teng kiho in ah, hih bangbang ahi zong i sum in zong cin lo lo ahih ciang, ei makai teng in siate i nekpih mai dia cih khawng zong in, ahi hang cingtak ta kei leh den ciang, ng kilui kheh ding an pen siate ka pahtawi nopna ngiat uh a, ng lui nuam hi in ah, mohno cik khat ahi zongin ah pawlpi bup in ah siate tawh an ne khawm ci in ah ng tat matsak un ci a masa in ah ng ngen nuam ing. Tua ciang tuni in ah siate pahtawina i cih pen, kammal khat le nih ng ngen nuam ing, tampi ngen thei kei ning in ah, den ciang ka vekpi tang un ah, la zong sa nuam ka hih man un ah, i siate pen pahtawi tak hi. Bang hang hiam cih leh kha thu ah, ng pantah siate bek hi lo in ah, i leitung taksa mahmah zong Lai Siangtho sungah, Topa Jesu in singlamteh tungah a sisan hanga, i kha bek ngum lo a, i pumpi taksa zong ngum a, ama sisan hangin ah, ama sisan luanna hangin ah eite damna ahih mah bangin ah, tua lim lai in ah i siate pen tuni in ah i kha a ding bek a, pawlpi sungah ang kipia hi zenzen lo in ah, i leitung taksa mahmah zong i nek dia kicin loh ciang food stamp zum ah ang paipih in ah, eima ngen tang ding ah i mai-ah i haksatna khempeuh ang phulsak in ah, zumkong mangkong palik tawh i kituah ni ciang eima maitang, eima maitang ang selna in ah amau i mai-ah a na ding den i siate hi in ah, i nat ni i sat ni ciang ei mahmah tawh ei sang a dah zaw mah bangin ah i mai-ah ang ding den i siate ahih manin ah i siate pahtawi tak sa mahmah ing. In ah ken kammal tampi ngen nawn kei ning in ah, kammal tua teng ngen ning in ah, i siate Topan cidam khansauna teng piaksak ta hen. In ah ko zong, den ka cih mah bangin ah ka lai i buh ang i nat loh hang siate, upa pan cih mah bangin ah pum khat innkuan khat kikhen thei lo hi mawk ahih ciangin a nih mah in ah ang sansak nading in ah, tua Jesu min tawh sam nuam hang a masa in ah siapa, sia Sum te nupa in sansak hen aw le, khutbetna tawh muaksak bo le. Lungdam mahmah ei le, tun sia Mah Muang te nupa in ah zong sansak hen aw le. Hih ka puansilh zong nukang piak hi ei. Tua dan a ci dih sa leng a hoih zaw deuh na pia lai mah dih veng. In ah lungdam mahmah ung ei, ko hih theih tua ciang hi in ah Pasian in i lunggulhnate mailam ah ang tangtungsak in ah ka hih zawh semsem na deuh zong thungetna ang phawk un la. Tu in ah Salom nupi bup khempeuh tang in ah hih lai-ah thu ka ngen tang un ah, a hi thei teng in ah maw, siate pahtawina lang sa nung in ah tua khit ciang ko nupite lam pan ka hun uh tua zah hisak ni in ah, ka ngen dih khat mangngilh pak lai ngei ding a, nupite nek le dawn ka vaihawm uh ciang ko le ko hi zo nai mahmah lo in ah, khampi mah na ak uh in ah, khampi pen Salom nupite a ding in ah ka makpa uh. Salom nupite makpa ci mai nung ei. Mak Tangzang inah ama tungah zong lungdam peuhmah inah, tu dong ciang bangbang teng hi di cih tel nai kei mai ung. In aman lim a sak penpen di amah a ban den aih cianga maw. Inah amah a pum muancip hi ung inah deng ciang khangnoten zong nong huhsak nading uh cih Jesu min tawh ang thum ung ei. Lungdam mahmah ei. Topan khampi zong thupha in piaksak hen la, zi hoih penpen piaksak hen aw. A nu a pa zong mo deih a kitomtom. Inah nupite hong kahto vo leh Topa min phatna nei ni ei leh. Lungdam mahmah ei mate, siate pahtawina hong makaihsak ahi, chairman pu ahi, secretary pu ahi zongin ah, khangno makaite, khangno lai-at nu ahi zongin nupi makai gel tungah nakpi takin lungdam. Tua bek tham loin ah, sumpi apna hong neihsak Palang tung ahi zongin ah, action song tawh Topa min phatna hong neihsak Nu San Nu tungah nakpi takin lungdam. Tu-in ah, Pa Suan in hehpihna tawh mailam ah hong pai in aman hong makaihsak in mipite i vekpi in dingto in ah i siate lamah mate i khut lam in ah i siate thupha pia ding hi hang. Topa in i siate sathau nilhsak semsem in ah, a tuucinte uh a dia thupha i semsem ding, hinsawt khansauna Topa in piaksak nading mate, i phawk bangbang i siate, ei mipite in zong thupha pia ding hi hang a, Pa Suan in ah aman makaih ding hi. Thungetna hong nei pah ning ei. Itna dim kun biak uh vanglian Topa Pasian. Tuni-in Topa ka siate uh Topa Pasian. Aw, a kum a kumin nong makaihsak nong kepsak manin ko a kep a tute a mipite in ah lungdamin ka pahtawi ni uh, hun nuam hun pha nong muhsak man lungdam kun ko hi. A nungta kun biak uh Topa Pasian, kote amaute in huai in kemin, aw, ka nat ka sat uh ciangin pua in siavuan siamahte kiangah hong puakin, aw, nangma kiangah Pa Pasian damna ding thu hong ngetsakin, Topa kote hong khansuah in makaih in nangma lampi lam manah hong paisak ahih manin amaute tungah lungdam ka ko uh hi. Aw, ka lungdam koh zawh lohnate uh, ka lungkimsak zawh lohnate uh a om khempeuh Pa Pasian, nangman mawhmaina hong piaksak in, nangman thupha hong piaksak zaw in Topa Pasian. Aw, Sia Sum ahi zongin, Siamah Muang ahi zong, Topa Pasian, khansawt khanpha in nungta in ah, Topa nuntak tawntung un Topa, a beng uh ngong loin Topa Pasian, a mit uh mang lo a, aw, a phuhsa pawlpite hoihtakin cing thei kem thei in, aw Topa Pasian, lam manah hong lak hong paipih in Topa Pasian, mite adingin zong Topa nangma thu nungta laimal a suah theih nadingun Kha Siangtho a nuntaknate zangin khansau khanphatnate hong piaksak ta in. Amau bek tham loin Topa Pasian, Sia Sawm Bawi ahi a, Topa Sia Thang Thawn ahi zongin, naupangte makaih siamah tuamtuamte zong Topa Pasian thupha hehpihna hong piaksak in. Mailam hunah kote adingin aksipi bangin tangin, Topa Pasian, mi tampi in nangma hoihna a muhna, nangma tungah mi tampi na vangam nuam tung zosak a suah nadingun, a nuntaknate uh hong khangliansak in thupha na hong piaksak ding uh cin, a nungta Jesu Khazih min suangin thu kun ngetsak, thu kun ngen ahi vanglian kun biak Pa Pasian aw. Lungdam mahmah hang ei, i hunte hih ciang gualzawhpih i biak Topa min i phat hi. Thupulak ding, denin zong hun kipat ma-in inn mai-ah raffle ticket i nungin music makai, music department makai Pa Pa Mung Ping pulakna om mah bangin ah, keyboard khat mate, pawlpi sung bekah a kizuak hi in ah, hih ticket pen ticket khat ciangin ah dollar pek 5 tawh keyboard khat mate ngah theih nading kivaihawm hi in ah, nungin pen limit tawh hi in ah, ticket nga, ticket li val lei thei lo ding a ci hi in ah, ahi zongin ah tuna pen a lunggulh ta ding lampi kihong hi mate, ticket pen i deih zahzah kilei thei hi ta ei, halleluiah. Thupha na bawl ziahziah dih vo guai. Tua a khot zahzah tawh music department ah amau van kisam pawlpi a ding mah leina kizang kik ding hi in ah, a ngahte in dollar pek 5 tawh keyboard khat a ngah ziau ding cih gel siamsa ing ei. Music makaite zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Tha pia ciat ni cih zong tuni-in ah a thakin i kipulak nuam a, tua bek tham lo-in ah, hih citizenship tentan a ding tawh kisai mete, fundraising tawh kisai zong ticket khat ciangin dollar 15 hi a, tua zong raffle ticket mah hi in ah, Pa Pau Pin mai-ah hong zuaksak zel ahih manin tha na pia zel un cih leh, Siamah Muang Nu i zuak zong maw, tha pia lai ni cih zong tua kiphawksak nuam hang ei. In tua le Sani ni pen Khuado tawh kituak ahih manin mete, i biakpiakna bulletin ah a om mah bangin ah Saturday night pen Khuado pawi ci-in ah, ei pawlpi biakpiakna um lo ding mete, a hun kibang nai 6 pan a kipan ding ahih manin ah, i biakpiakna um thei lo ding. Khuado pawi ah pai kim ciat ni cih, Khuado, Zomi makaite tangin hong khohsak ni ngei ci. In ah, tha pia ni ei mate guai, i makaite ei mimal kim khat ciat mah in tha i piak le bek i kipawlna thahat ding ahih manin mate, tha va pia ciat ni, va kikhawm ciat ni, va gual nuam ciat ni mate, Khuado pawi ah cih tuni-in ah kizawn nuam hang ei. Hun gelna khempeuh tua ciang zawhpih Topa tung lungdam i ko a, church choir pen um nawn lo suak ahih manin ah, tu-in ah Sia Thawn in ah, Sia Thawn i sam dia, tua khit ciangin ah, Sia Thawn hun zatna man ciangin ah tawpna la praise and worship makaiteng teel khat kisa ding a, tua khit ciang hun zawh lungdam kohna le thupha piakna Sia Sum in ah, le an nekna a ding mete hong gawm le cih. Hi in cin tu-in ah, tuni hanthotna hong pia ding mete Sia Thawn le a zang ding Kha Siangtho i muakna in khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. Good morning. Good morning mah cici leng nuam ve. Good morning tonight. Ho ci phial ding ia le. Ai le, hun hoih hun pha hong kilawm ngahsak zel i biak Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni siate pahtawi 2025 kum ah siate pahtawina hun zang dingin kilamen het lopi hi mah taleng, siate le hia upa pulpit committee lamte i gelsiamna tawh kizui in ah hun ngah kha ka hih manin, hampha ka kisa hi. Siapan zong hong sap nang hun zang lecin cih ciang ngial sawm vet lo. Amen. Ci pah mai dan kei ve. In ah tua hi in ah, lungdam hang. Siate tuni nohsiat kha man nai lo khawng i um le mate. Na nohsiat hamtang un la. Nohsiat hi zazen ahi ve. Na nohsiat hamtang un la. Paul in ah bang ci hiam cih leh, thu um mite pen khat le khat na ki bang ci ei ta, kinapna tawh na kinohsiat un ci ei ciang, den ciang siate na nam leu cin lo dia. In ah, ai le, tuni denin zong chairman pan ah Lai Siangtho hong sim teng mah zong tuni tua teng mah kiging hing in ah, Lai Siangtho simna nei ni in ah, Lai Siangtho mun thum hong kiging in ah, tua teng simna nei dih ni guai. I mu hia? Ai le, i muh leh vekin simkhawm de maw? Thessalonika masa lian 5 neu 12 le 13. One, two, three. Topa in note lam a hong lak ding le a hong makaih dingin a seh note lakah na a hong sem mite a kilawm a kituakin zahtak bawl. Amau nasepna hangin amaute nakpitakin itbawlin zahtak un. Note khat le khat kilemtakin na um un, ci ngiat e. Hebru a lian 13, a neu 17. Na makaite uh thu na mang unla, a genna uh bangin na gamta un. Pasian kiangah amaute in a nasepnate uh a pulak ding uh ahih manin, tawlnga loin note hong lunghimawh tawntung uh ahi hi. Amaute thu mang le uh cin, a nasepna uh ah lungdam mahmah ding uh a, uh cin, dahpipi in na sem ding uh hi. Dahpipi in a nasepna uh note adingin zong phattuamna a um tuan hi lo hi. Amen. Timote masa a lian 5 a neu 17. Pawlpi sungah ukna le makaihna siamin thuhilh le thugen hahkat tawh a thuah upate pen thaman a zah nih piak dingin kilawm hi. Hih tengah upa i cih ciangin ah bang hiam cih leh Mangpau in elder, mate, elders, deacon hi lo, elders maw cih khat hi cih zong theisak nuam ing ei. Tua hi in ah hih Lai Siangtho tung, hih Lai Siangtho thum en in ah thu ngaihsunsun ung e. Tua ahih leh tuni siate pahtawi ni ci leng, siate koici bangin hih Lai Siangtho tungtawn in ah koici bangin pahtawi thei ding hiam? Siate, how to honor our pastors, mate, i siate tungah koici dan in ah pahtawi thei ding ka hiam cih pen tua thulu dingin ka deih hi. Hebrew Lai Siangtho commentary a at khat pa khat in bang ci hiam cih leh, tuhun ciangin ah ci, siate pen pahtawina a ngah ding zah in a kingah, a ngah ding zah uh ah a ngah lohna uh thu nam thum nam li khawng na gen ei ve. Tua ciang sia dinmun, pawlpi kem dinmun hihna hangin ah siate a dingin ah a leadership ahi zong a makaihna uh ah a challenge mahmah thu nam thum nam li na gen hi. Tuate pen bang hiam cih leh nambat khatna ah social media. Social media panin ah eite, ei member-te sung zong hi. Tua ciangin ah mi khempeuh hi mai mate. Bangteng ki-usapi hiam cih leh online ah thugen siam mahmah, leitung a top thugen siam mahmahte thugen teng kingai. Baita, aw zong hoih mahmah, sound system zong hoih mahmah, a nungah background music bang pa kheukheu lai. Tua dan tengteng kingaingai kizaza. Tua bek tham lo mate, an huan kawm na leng, restroom zat kawm na leng. Thugen siam top, mate, thugen siam pen mite thugen kizaza i ciangah local a siate pen tawh tua tawh kitehkak ta. Tua ciangah siate pen tungah lungdam koh zah ding mate, amaute tungah i zahtak zah dingah kizahtak zo no. Tua den leh ei kiangah siate pen tehkak den kei thapai. Tua ahih manin siate tungah i lungdam zah ding kilungdam zo lo kha thei zel hi ci member-te maw. Tua khit ciangin a nihna bang hiam cih leh big business mentality ci-in ah, dena dan ma online tunga pawlpi lian, biakinn lian, social media khawng a nasia mahmah, sound system khawng, worship khawng a nasia mahmahte, tuate bekbek ngai ta hi cianga, tuate dinmun le ei dinmun i tehkak cianga, ei a khawng pen cimtak kei ta, ut nawn lo mai ta e. Tua hi cianga bang tawh kibang hiam cih leh, Walmart a i duh bangbang ngah theihna pan tua Walmart lianpipi le inn mai-a inn kongkhak neu khat a mate, paden pauh neu kiukiau khat a i nute i saizuak dan tehkak dan a, ei i local pawlpi i siate makaihna khawng neu et kha thei, tua bang um hi ci ve. A thumna bang hiam cih leh individualism ci-in ah, pawlpi a ki-ap mun khat a min bia bong, a hanga a utna tengah lengmang, phaping ci a, a tuan kawikawi, a zuan kawikawi Christian pawlkhat min pia bong, a hanga utna tengah taimang in ah commitment nei lo. Siate om lo hang kei lem lel ing. Kei le kei in a nungta thei lel ing. Mate, sum le pai kei le kei in zong tho, zong le thei lel ka hih manin ah, cihna teng tawh siate i makaihna, siate thupi sakna kiamkiam hi ci ve. Tua ciang a lina bang hiam cih leh subjectivity ci-in ah, thuman um nawn lo hi ta hi ve. Thuman i cih ten a mute a genpa in man a cih leh ama i muhna pan a man hi. Kei a pan man thei, man lo thei. Tua hi ciangin thuman um nawn kei cih dan suak ve. Tua hi cianga siapan bangbang a gen zongin ah, zong ama muh dan hi ven, zong man kha thei mah ding hi ve ama lam pan. A hiang kei a pan bel man sam kei e cih dan ngaihsutna. Tua pawlpi sung hi ta leh leitungah ci ni, relativism ahi zongin ah, subjectivism mate, tua nung pai hong om ciangin ah siate thu man ding, siate i makaihna khutnuai ki-ap ding cih pen haksa kisa hi ci ei ve. Kawlgam lamahte bangin bang ci hiam cih leh, no US na pai uh ciang ci e, ka zak ngei khat ah bang gen hiam cih leh, US, hih teng pan US a pai uh ciangin ah, mah lam a tun ciang BA, MA, BA khawng a ngah khin vive dan in ah online ang ciak kei ve aw US a te ci e. Bang hia, India la, Kawlgam pan a baita bawng a nu vive hon khat kihawl in ah, Mizo gam a tun ciang a pa vive suak hi ci dan a. A bang hanga a pa suak ci, pakhat, panih, pathum ci ciang. Tua dan a US a tung khempeuh pen mipil ding kisa gai ta. Ngaihsun taktak leng, i Zogam khawngah pawlpi kitam pen tawm mahmah hi guai. I siate, i makaite i thu zong kimang diudeu. Ahi zongin ah, hih teng tun ciang freedom of speech, ei hihna tek kuamah ki-aku nawn khol lo cia, siate zahtakna zong kiam. Siate pawlpi kimakaihna sungah zong i commit ding, mate, ki-ap ding, kipiak ding pen haksa kisa. Tua dan teng tawh siate i dinmun, tua dan um nianuai man siate din zong challenge mate, sengkhawm uh nasia mahmah hi ci. Tua ahih manin ah, tua dan kawmkal sung panin ah, Lai Siangtho in ah hong genna ah, Hebru a lian 13 a neu 17na i en kik deh. Hebru 13 a neu 17na bang ci hiam cih leh, na makaite uh thu na mang unla, a genna uh bangin na gamta un. Ci ngiungeu mawk ei guai. Khat veivei ciang naupang vai zawzen le kilawmsa kei ve. Tate thumang lote kiangah, na nu thumang ve, a ci tawh kibang. A hiang pawlpi sungah zong a mang lo zong um hi kha ngel ding ahi ve. Mate, tua hi ciangah nambat khatna siate koici bangin zahtakna pahtawina, a sang pen pahtawina, baita, a zah nih pahtawina na pia un ci mawk ei ve maw, Lai Siangtho simna. Tua hi ciangah koici banga pahtawi ding i cih ciang nambat khatna, chet nga khawng gen ni, nambat khatna, a thumanna le siate i thumanna le amau makaihna nuai-ah ki-apna tawh siate pahtawi ding hi hang. Amen. Hih tengah i gen ciangin ah, siate i man ta leh man ta kei leh, Lai Siangtho tawh kituak ta leh kituak ta kei leh, amau i genna bangbang pum zuih mang ding cihna bel hi lo ei ve maw? A nuai-ah bang ci hiam cih leh, hih tengah, Pasian kiangah amaute in a nasepna uh a pulak ding uh ahih manin, tawlnga loin note hong lunghimawh tawntung uh hi ci. Cihnopna bang hiam cih leh, amaute zong a nasepna hong makaihzia, ahihna khempeuh uh Pasian mai-ah ni tawp ni ciang, mate, tuu le keel khenna ahi lo, Bema, the seat of Christ, tua thu-um mi khempeuh Topa Jesu mai-ah, tokhum mai-ah, thukhenna mai-ah pai ding a, tua ciang amaute pen zong thukhenna om ding a, mate, i sepna khempeuh pen, sum deih mana sem maw, ahih kei leh za deih mana sem maw cihte, fire, baita, mei tawh kizet ding a, tua angsung deihna bek tawh na sem hi leh tuate khempeuh mang ding a, ahi zongin ah, Pasian itna tawh i septe bek tangtung ding hi ci maw tawh. Tua hi ciangah siate tungah, zahtak piakna i lahna in ah a thu mang ding hi hang. Amaute i hong makaihna, amaute i makaihna khutnuai-ah i ki-ap siam ding cih gen nuam hi hang. Tuhun ciangin ah siate, ei ate hi lo, mate, ei siate hi lo, siate pawlkhat pen, bang ci hiam cih leh, tuhun ciang sia pawlkhat pen celebrity dana um me maw? Online a minthang lua ta. Tua hi cianga moral gamtatna, piahtana a nei phial uh zanga, pritat nei khin ahih cianga, bangbang a gen zonga, Lai Siangtho tawh a kituak nawn kei phial zonga, lu poh kua deih ta uh cianga, Lai Siangtho tawh kituak kei ve aw, ci-in a va gen ta leng, a mai paritat ten sang zo nawn lo. Bangbang gen zonga, a gen bangbang om Lai Siangtho tunga koih phial ta maw. Tua bang dinmun sia mi pawlkhat um hi. 1950 kim pawl in ah, hih Indiana panin ah Jim Jones a kici khat pa pen cult biakna khat hong pankhia in ah, tua pen mah The People's Temple ci-in ah, tua panin ah, Indiana panin ah hong lawhcing semsem ciangin ah California hong piang. Tua ciangah amah i gen bang hiam cih leh social, mi khempeuh liangko kikim ding, thuman tawh nungta ding, a zawngte huh ding, minam kideidanna, mivom migang cih kideidanna om lo ding cih zong hoih mah e. Ahi zong tua dan a hong paipai in ah a sawtna ciangah tua California panin ah khua khat sate, amau bek, amah i nungzui tampi tak ngah ciangah tua teng bek, baita Jonestown ci-in ah khua khat sat. Tua santak amah bek, amah le a nungzuite, amah i nungzui pari tat teng khempeuh tawh hong nungta. Bang ngimna hiam cih leh, hih leitungah Pasian gam ci phial ding in ta, utopia community, a nuam mahmah gam phut ding hi hang. Mi khempeuh tantu, a zawng a hau tuan cih um lo, mi khempeuh tantu a nungta ding cih hong phut in ah, a sawtna ciangah mi hong tam semsem ciangin ah amah hong kiliansak semsem in ah, tua ciangah a sawtna ciang bang gen hiam cih leh, FBI te khong zong va pai in ah thu va sit zel, a man mah hiam, hihte a paikhial hiam cih thu va sit zel. A sawtna ciangah bang ciang dinmun hong pai hiam cih leh, hih mipa in ah amah i nungzui mi 900 valte tungah gutui dawn dia sawl e. Gutui dawn in ah mi 900 val ni khat a si. Tua bang khong zong a paikhial mi na om hi. Siate zahtak dih i cih ciangin ah, a man lo a, a gen bang maw, suk ta le to ta le zui ding a ci hi lo in ah, Pasian thu ah hong pan ta mate. I siate tungah thumanna tawh, thuman thutak tawh hong pan ta i siate ahih manin ah, zahtak bawl in ah amaute i makaihna khutnuai a ki-ap ding hi hang cih a gen nuam ka hi hi. Kawlgam khawngah zong tua dan zong pawlkhat um sa ing e. I Tedim gam mahmah zong mate, pawlkhat, nitak an huan ding nangawn pen, sia bang huan ding kei a cia phone set dan e ve siapa. Ka keel an lawh pen a nitumna lam pana ka lawh ahih ciangin ah ka keel an tua pia leng a hoih diam ci ka. Pawlkhat bang, tua dan pawlkhat um e. Lai Siangtho tawh kituak mah ding, Pasian in ngaihsutna hong pia, na ngaihsutna zang ve. Bang ding a na zat ding, na puak ding bek maw ci. Mate, ka cihnopna, zahtak ding i cih ciangin ah, a Lai Siangtho tawh kituak lopi a thu hong gen khawng a om le pen ah, itna tawh zong mate. Ei siate bel tua bang om peuhmah kei maw. Tua ahih ciangin ah, a thumanna, amaute i thumanna le amaute i makaihna khutnuai ah i ki-ap siam ding cih, point nambat khatna hi ding hi. Amen. A nihna ah, wait. Okay. James a lian 3 a neu 1na, a nihna hi nai lo. James a lian 3 a neu 1na, dena Lai Siangtho ka simna. Sanggamte aw ci e, mite tungah thu a hilh eite pen midangte sangin a khauhzaw in thu hong kikhen ding ahih manin note tampi sia na suak nuam se kei un. Ci khiukheu mawk e. Baih dia. Siate nasepna zong, mate, ni khat ni ciang siate, hi ta leh thu um mi khempeuh Pasian mai-ah thusitna thuak ding a, ahi zongin thu gengen, kei zong pa ve ning maw. Siate pen a khauh pai zaw thusitna thuak ding ci mawk ahih cianga. Tua ciangin ah, ministry pen, maw tawh, hih bang teng tawh kimakaih ahih manin ah, ministry pen, khat pan a bang ci hiam cih leh, pawlpi kep nasep sia cih pen ah baih lo hi, lungtang dam lo, lungtang thahat lote a dingin ah pawlpi kep, pawlpi kem a sia cih pen amau a ding tawh kituak lo hi ci e. Tua ciangin ah, guai, Kei zong Kawlgam ah kum 7 kim khawng ministry sem in ah, tua tengah ka tuahkhak thu bang om hiam cih leh, khamtung pana hi ta leh i hih Kachin lam khawng pan zong paisuk um e. Khangnote sangkah ding maban zom nuam, nasep nei lo ciang nasep zong ding ci hong paisuk um. Pawlpi hong lut, min ki-ap, tua khit cianga nasep a ngah theih nading maw thu kingetsak, nasep zong ngah takpi. I thugenna tungtawna nasep khawng, i thungetsakna tungtawna nasep khawng ngah in ah, tua cianga sumpi khawng pia in ah, kha sungah hong khang picing i muh ciang pen ah, amau sanga ei a siate i lungdam zaw hi guai. Amen. Tua hi in ah i nuntakna hi tengah zong mate, siate i thuhilhna zui in ah a khangcing bangci dih ta, siate i makaihna khutnuai ah siate in, aw, hih innkuante, hih mipa Lai Siangtho i hong hilh dan, ka gen dan tawh kizui in ka thu mangin ka khancing, ka lungdam sam ei ci-a, bangmah letsung na pia zo kei zongin ah tua dan a kha sungah na picin muh ciang siate lungdam mahmah hi. Amen. Nungzui Johan in bang ci hiam cih leh, Johan thumna, a neu 4-na, tate bangin ka hong neih mite, a mantakin gamtatna uh, a gamtatna uh ka zakna hangin ka lungdamna sangin a dang lungdamna lianzaw bangmah om lo hi, na ci ngiungeu e. Amen. Tua ahih manin ah i siate in amaute makaihna khutnuai a khangcing a picing, taksa thu ah, kha thu ah picing ding hong deih ahih manin ah, amau thumanna tawh siate pahtawi ding hi hang. Nihna ah, Thessalonika khatna a neu 5-na sung, 12-na sungah i en deh. Bangci hiam cih leh, sanggamte aw, Topa in note lam a hong lak ding le a hong makaih dingin bangci ta, a seh ci ngiat ei maw? A seh, in charge, a seh tavuan a piak, tua hi kei leh calling, Pasian a sapte. Tua ahih manin nambat nihna bang deih ka hiam cih leh, siate bangzah ta in pil in pil kei, hau in hau kei, social status hoih in hoih kei phial mah ta leh, zalian in minthang in minthang kei mah ta leh, eite khempeuh hong makaih dingin Pasian in seh za pia ahih manin, hih dinmun ah um ahih manin, hih a position uh thupi simna tawh siate pahtawi ding hi hang. Amen. Tuhun ciangin ah, mate, ei kiangate cih hi khang ei. Kei zong khualzin kawikawi in ah, pawlpi pawlkhatte pen, upate bang pen organization khawng a CEO dan a om kheukhau keu se maw. Siate a deih le sam. Hire, a deih kei le fire. Hire, fire, hire, fire. Tua tawh kilehsak ziahziah mai ve pawlkhat. I Zogam sungah i Zomite i pawlpite sungah bang mentality um hiam cih leh, us against pastor, us against him, pastor's family, cih mentality. Ka cihnopna hi, pawlpi mite le a langkhatah pastorte, pawlpi mite le a langkhatah siate innkuan. Tua ngaihsutna a um sung masiah penah pawlpi sungah cidamna om ngei lo ding hi guai. Tua dan a um maninah pawlpi tampi cidam lo. Tua ahih maninah pawlpi i tavuan ahi mission Pasian hong piak gupkhiatna thu tangzai taka, gammialah tangzai taka sep theih nadinginah nambat khatna pastorte le siate le pawlpite, pawlpi mite kizopna a cidam loh phamawh. Tua khit ciang eite le mate member a chinchin ci i dam khit ciang bekinah a healthy church, tua a cidam pawlpi bekinah mate Pasian hong piak mission nasiatakin kisem thei pan ding ahi. Ahi zonginah pawlpi pawlkhatte ah mate pastorte zong kicial ci ni sam. Ahi hanga pastor pa pen stranger bang cia, minam dang khat hong paipak dan khat, eite le i pastor pa a kilang khat, dan dinga tua mentality um kha pahpah ahih maninah tua ziakinah pawlpi pawlkhat zong a lawhcing lo tampi tak om hi. Tuni inah eite sungah tua bang um peuhmah lo dingin ka lamen hi. Amen. Mailam un zong um kei ta hen. Amen. Khatvei lai-atpa khat in bang ci hiam cihleh, kua hiam a kikhel ci e. Tua tawh kisui-a ka bia khat at inah, a atna bang ci hiam cihleh, ka deih mahmah preacher khat pa penah, amah ka deih ka paktat laiteng siam ka sa hi ci. He's a good preacher. Amah pen thugen siam. A thugen zong muibun mahmah, amah ka paktat laiteng, hoih ka sak laiteng. Tua khit cianginah a gen bangmah in zong nungta, siamsa ing, zong siangtho sitset. Amah pakta lua ing, ka paktat laiteng tua bangin um. Amah ka deih laiteng, a nasepna zong citak kuhkal, thugen zong siam. Amah ka deih laiteng, amah i thugennate zaknop ka sa hi ci. Ahi zongin ci, ni khat tua panah, sia panah, kei i deih loh dan khat, kei ka heh theih nading thu khat gen ci. Ka lungkim loh, ka heh theih nading thu khat gen. A hiang pastor pan a thei hiam thei kei hiam thei keng. A hiang kei ka lungsim sungah ka heh bang suak kei ci, na ka sa kei ci. Tua ni a kipan ci e, nidanga thugen siam ka sak mahmah pastor pa pen thugen siam nawn kei. Zong a nasep a zulhpi ei ve. Tua ciang zong a citak lopi hi, nasep zong hahkat bek kei e. Ci a tawpna bang ci hiam ci e, maizum huai taktak ei, tawmvei sunga tampi kikhel ziau. Hun khat lai-a siam mahmah, tun siam nawn lo. A tawpna, kua taktak hiam a kikhel ci e. A kikhel taktak pa penah pastor pa hi lo inah, a member pan ahi gige ve maw? Siate itna tawh amau i thugen ngai-a, amaute tung paninah bang hamphatna, kha hamphatna, bang thupha ngah ding kiam cih i ngaih nak le penah siate tungah mate, siate tung paninah thupha tampi kisang ding hi cih. Tua cianginah ka gen nop khatah, guai, i telkhialh ci ni ei. Tuni ciang dong i zatzat, siate pen priest, siampi hi lo hi ei. Siampi za penah Thuciam Lui sungah beita hi. Tuni ciang dong pawlpi pawlkhatah siampi pahtawina cih khawng zong kizang. A hiang a taktaka tua pen a beita. Bang hang hiam cihleh Topa Jesu in Hebru sung khawng i sim ciang Topa Jesu inah meihal biakpiakna ah a kipia tuuno lim la-in, siampi lian pen za mah, tuuno lim le siampi lian pen za la-inah vantungah a siangtho pen munah lut a meihal biakpiakna a va piak ciang, tua meihal biakpiakna singlamteh tungah sih cianginah Jerusalem temple a baita kideidanna kalaka pen kitam a, tua a kipanin thu um mite in ei i up i muanin bang hiam cihleh tua ni a kipaninah thu um mi khempeuh penah siampi za ngah hi hang cih za hi ve. Priesthood of all believers. Thu um mi khempeuh, Thuciam Lui laidana palai kuamah kisam nawn loinah Pasian kiangah i kisapna bangbang direct a ngen thei. Mate, Hebru lian 4 a neu 16, 14, 15, 16 sung khawngah en lehang, siampi lian khat bek Pasian le eite kilakah mediator, palai khat bek i nei hi. Siampi lian Jesu nei i hih maninah, mate, hehpihna tokhum hangsan takin va zuan ni. I siate pen siampi hi nawn lo, siampi hi lo, siampi nasep pen beita hi cih i tel dingin hong gen nuam ing ei. A hiang siate tungah, mate, bang ei a, thunget tenpiah, sia tua bang tua bang haksatna in thu ngetsak in cih zong, tuate bel thunget kicialna hi ve maw? Tuate a tuam ci ni. Tua cianginah siate tungah ka lungdam mahmahna pen bang hiam cihleh, ka neu lai hiah ka pa pen amah pawlpi chairman khawng zong sem inah, ko inn khawngah zong siate pawlkhat zin tung um, gospel pai zong um. Siate pawlkhat pen bang hiam cihleh, za khawng tep vauvau hi. Mei, baita, mei leng hawr ci a. Khuasak chocho. Khaini khawng na muam simsim khawng um e. Ei naupang lai ciah, hih sia maw le, sia lo maw, sia ci ding maw, sia ci lo ding. Tua dan mi pawl, sia pawlkhat, mi bang ci khawng zen e. Sia pawlkhat um e. Ahi zongin ah, i siate pen ah, teep le muam, gamtatna ah, paubanna nei lo siangtho siset. Tua mahmah hampha kisa hi maw? Sia tampi tak ut banga nungta lel. Dena ka cih dana, bang hanga i siate i Pasian a koihna a calling uh bang hangin ah thupi simsak ding i hiam? Ka cihna pen bang hiam cih, i siate in ah Pasian in hih teng khempeuh tuucing dingin koih ahih manin ah ci-in ah Pasian i sapna mun thupi a simna hang un ah, ci le sa deihna, ze-etnate ngial in ah kem mu hi. Tua manin ah siate pahtawi huai hi. Amen. Pawlkhatte in sia dinmun kikoih ha ut teng sawk mate. Tua bang sia tampi tak om. Ahi zongin ei siate pen siangtho sitset. A heh vua le zong a hehna bang kilang lo hi lai ve. Ei dan khawng a ciak malmal pah sam lo ve maw? Mai khawng sante ta pah cik khawm sam lo. Lawmte cih dan a kam sung uh sawk leng zong hong pet lo ding vive. Tua bek tham lo. Siate i zite a pasalte uh zong siangtho e. Lungdam hang. Amen. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah siate Pasian in hih dinmun ah hong koihsak ahih manin ah amaute tungah lungdam zahtak piakna in, mate, pil in, hau in, hau kei a, zawng in, nang sangin pil zaw lian zaw, kei phial mah ta leh thupi sim ding hi hang. A zenzen in ah i siate pen tungah i lungdam mahmah ding pen, guai, hauh nop man khawng a sia kisem hi mawk leh, pawlpi ministry sepna sangin mun dang a hauh theih nading, leitung dang a hauh theih nading tam citak a tam hi. Tun siate khat tawh na dinmun kikhek vat ding ci lecin na ut loh mel, a ut lo tam zaw thamtham ding hi ve. I siate kha sum tawm zaw cia maw? Cia kipan. Kuamah zong ki-ut khol lo ding. Tua ahih man Pasian in sum le pai en het lo a, hih dinmun a koih a, citaktak a, paubang lo in ah, siangtho nuntakna tawh nungta, innkuan sung makaih zo, hih bang siang piak ahih manin ah, Topa lungdam ing ci-in ah, siate tungah zong i lungdamna lak hang maw. A thumna, siate i hard work, a nasep hanciamna uh hangin ah, siate tungah pahtawina, zahtakna pia ni. Thessalonica masa lian 5 neu 12-na ah. Ok, Hebru 13:17 ci zaw ni. Hebru 13:17-na bang ci hiam cih leh, hih tengah, tawlnga loin note hong lunghimawh tawntung uh hi ci. Ihmu man lo phial hi mawk ei ve. Cinopna ah, hih tengah a Mangpau in bang ci hiam cih leh, they are keeping watch over your souls. Na kha adingin ah, ung en, ung cing, ung kem tawntung, ung en cik den, santali dan a ding. Gentehna, tuucingte zan a, tuucingte zan hak lo a, a tuute uh ngia in bang khatpeuh in a petkhak ding a lau dan vua. Siate pen tua bang nasemte hi ci. I theih loh kal, mate, ei khawng ut bangbang a i um kal in ah, siate nang a dingin ah, thu ngetsak a i mut theih loh hun zong tam mahmah ding hi. Khatvei ci ve, hih Dallas bang ci, Douglas Airport, International Airport khawng a hiam thei khang maw? Ei mi ho a hiam thei lo, pasal khat le numei khat vanleng sungah khualzin ding tukhawm kha hi ci ve. Tua leh, ahi, a numei nu in ah, nupi nu in ah, nang na min bang hiam? Kei pen ah, ia, sangsiam ah sem in ah, tun sangkhak ka hih ciang a, a ciah ding hing, ci kimeihset kei, tukhawm uh ciang a. Tua leh nang kua na hiam ci. A tua pan zong, oh, kei pen ah, organization nasia mahmah khat a na sem hi ing ei. Ka organization nasepna pen ah, leitung bup phial zong um, ia, hospital zato cih khawng, baita, homeless te bukna cih khawng, tagah kepna, tua khit ciang thungkiatna cih khong mun tampi tak tuate khong ko nasep vive hi ci e. Eheu, lunglut huai ei. Koici dan a na sem nei ua ci. Ka nasep taktak bel ahih leh pen ah, mihing khat a suah a kipan, a suah a kipan a sih dong ko tavuan hi mai ci. Koici dan a ci. Hi lo ve. Ko pen bangci hiam cih leh, ka mite uh a suah uh ciang a suah ni ka om loh phamawh ci. Tua khit ciang hong khangto sangkah buai a lak ciang a buai lak ni uh ka om loh phamawh. Tua khit ciang zing nei a mopawi ni uh ka om loh phamawh. Tua khit ciang innkuan piahtana nei leuleu. Tua ciang zong ko mah lo a piang tuan lo. Tua khit ciangin ah accident hong tuak, haksatna khat peuh hong tuak ciang zong a ko lo a piang tuan lo. Tua khit ciang zato tung damlohna khat a neih ciang keimah ka pai lo a piang tuan lo. Tua ciangin ah a mu khat mate, zukhamsa mawtaw hawl, a mu khat ticket ngah. Tua ciangin zong ko lo a piang tuan lo. Hoih ta le hoih ta kei leh, ka mite uh amau i a nuntak sung tawntung vua major events, a haksat hun ta leh, a lungnop hun uh, a lungdam a kipah hun uh, dah hun kah hun ah ko lo a piang lo hi. A sih uh ciang zong ko lo a piang tuan lo hi, ci e. A sih khit ciang nangawnin zong, vantung gam a tun ding pen ko tavuan. Vantung gam a tun kei leh zong bangci hiam cih leh, hell gam ah a lungnuam thei penpen a ka khak ding uh ko tavuan. Tua hi leh bang, tua organization nasia tak ei, lamdang ei, wow, ci ci ve. Tua ciang a, tua organization pen bang hiam cih leh, pawlpi hi ci. Tua leh nang e leh, kei pawlpi pastor ci. Guai, siate nasepna tua dan e. Ei hang a, a ihmut theih loh hun uh mate, a ihmut loh hun uh, a ihmut loh hun uh tampi tak um ding hi. Tua ahih manin siate i nasep, hard working ahihna uh mate, hangin ah zahtakna pia ni cih gen nuam hang ei. Midangte a dingin ah online khawng a sel i a minthang kei phial mah ta leh, Pasian in ei a dingin a siate hong pia ahih manin ah zahtak siam ni. Khatvei William Carey pen i theihtheihsa mah, William Carey pen ah India gam ah tembaw tawh khualzin in ah missionary ding a hong pai. Tua hong pai ciangah bangci hiam cih leh, tua hun laitak a British ten colonize mate, a gam uh a teng, India gam a la ahih ciangah, tua leh, tua tembaw tungah British te kumpi nasem pawlkhat zong tawh, diplomats, bangci ding, nainganzi vai a nasem hih, tanamat dante khawng zong pha hi tua ke ve. Tua leh hih William Carey mu hi ci ve. A yang a tua tanamat kumpi officer pan, British officer pan ah a muh ciangah, "Aw, nang pen William Carey hi lo nei a, tua khedap bawlpa hi lo nei a?" a cih leh, "Aw, hi keng. Kei khedap bawl hi lo. Khedap a thak a bawl hi lo. Khedap a lui a kikek, a phop, a puah bek hi ing," ci hi ci ve. Ma a officer pan ahih leh pen, "A nang khedap bawl hi lo nei a," ci etneuna tawh gen. Ahi zongin ah William Carey in, "Khedap a thak zong a bawl zo hi keng ei kei, officer pa aw. Khedap a kisia a lui peuh a puah a zun, a phop bek hi ing," ci e. Tua ciangah sawtna ciangah bang hiam cih leh, tuni ciang dong tua officer pa min kuaman thei lo. Ahi zongin ah William Carey pen ah leitung bei dong kuaman a min mangngilh lo ding. Hi maw kei ve. Amen. William Carey pen ah the father of modern missionary mate, missionary te i phahkhen pa a kici phial minza a ngah hi. Tua ahih manin i siate dinmun zong mihing theihpih a, a zalian a minthang kei zongin ah Topan koihna munah, mate, William Carey te mah bangin ah, a thupi lohna mun khatah hong koih kiukiau hang, citaktakin na semin ah hong umnate uh hangin ah pahtawi dingin, zahtak dingin kilawmte uh hi cih. A lina pai ni. Siate hong hilhna tawh kizui in nungta ding hi hang. Hih tengah, Thessalonica masa a lian 5 neu 12-na en pak ni leh, No pai ni maw. Sanggamte aw, Topa in note lam a hung lak dingin, lam a hung lak dingin ci ei. Manglai ah instruction ahi kei leh bangci hiam cih leh, admonish. Admonish cih ciangah bangci hiam cih leh thuhilh, preaching, thugen cih ciang bek hi lo in, a kisap leh tai, thuhilh, pantah, warning pia, Lai Siangtho tawh kituak lo in ah, a din, a gamtat khak vua, a nuntak khak vua leh warning pia. Tua pen siate nasep hi mawk ei. Tua bangin a siate in eite, mate, Lai Siangtho tawh kituak lo a i zautat laitak, leitung ci le sa lamah i pai laitakin ah siate in zong, mate, warning ci ding hi a, hong tai ding, hong correct kik zel ding, lam man ah hong lak kik zel ding kisam hi hang. Tua bangin hong hih ciang, a picing Christian i hih leh heh pahpah a nuak pahpah ding cih um thei lo hi guai. Tua ahih manin siate i zahtakna, siate i pibawlna tawh kizui in ah, siate in Pasian kammal ah panin pial ding i kisak laitakin thu hong hilh a, hong taibawl ciangin ah amaute zahtakna tawh amaute thu mang ni. Amaute hong cih danin nuntakna tawh amaute thu mang ni. Tua hi in ah Paul in ah Timote nihna a lian 4 a neu 2na sungah bang ci hiam cih leh, Paul in Timote tungah, "Preach the word," Pasian thu hilh in ci ngiat e. Leitung a gen ding thu tampi tak um e. Guai, Pasian baita thugen, kei zong thu khat veivei gen zel ka hih ciang maw, gospel paina khawng zong thugen ci ni, nong theihsa dan uh. Tua hi in ah khat veivei ciang mipite zaknop ding zong thu kigen nuam e. A taktakin maw, ahi zongin ah Lai Siangtho i hong gen lohpi, mut gawp a, mipite zaknopsak ding, mipite pahtak ding khawng a thu ka gen khak ding pen kei a lau kei ve. A hiang pawlkhatte tua bang ngaihsun vet lo. Mipite nuamsa nuai-a kipak peuh leh, nuamsa peuh leh mipite i nopsak ding, zaknopsak ding, mipite i it ding ciang bek a gen tampi tak um hi. Tu khang un ah maw, hih tengah bang ci hiam cih leh, Paul in ah Timote a ta bangah a pattah pa tua, "Preach the word." Pasian thu, Pasian kammal hilh in ci e. Ahi zong tu hun a te i thuhilh bang hiam cih leh, "Preach the wealth." Hauhna thu hilh in. "Preach the gold." Kham le ngun thu hilh in, cih bangah hong pai ta e. Ahi zongin Paul in ah Pasian thu sungah khangcing dingah a deih pastor pa Timote tungah Pasian thu gen belin na nei in, ci mawk ei ve. Tu hun ciangin Pasian kammal nangawn maw, Lai Siangtho nangawn, sia tampi tak Lai Siangtho pen Pasian humop za a za hi, ci a sang lo sia tampi tak om hi. I Zomite sungah zong um e. A sang zo lo zong tampi tak om lel. Pasian in Topa Jesu pen vantung gam tun nading lampi khat bek hi cih nangawn sia pawlkhat a sang zo lo um lai. Tua bang Pasian na sem dah ve a ci nuam kei ve. I theihtheihsa banga, Billy Graham lawmpa Charles Templeton a kicipa pen ah Canada te, Canadians te hi na. Minthang cih taka minthang, Billy Graham sang zong thugen siam zaw, zong pil zaw, Youth for Christ cih organization khat panin Europe khawng a khualzinna thugen siam lua kisa in ah, thugen siam a pahtawina a ngah hi lai ve. Tua pa pen bang hiam cih leh a tawpna Jesu pen, Jesu na lamdang septe muang lah ta. Tua khit ciang Topa Jesu thawhkikna pen um nawn lo. Tua ciang a sawtna cianga Pasian um kei cih upna hong pial. Tuni ciang kigen kei leng zong kithei lo hi mai e. Ahi zongin tua kawmkal sung panah Billy Graham in bang ci hiam cih leh, scientist in a proof zawh loh hang, Lai Siangtho pawlkhat a proof zawh loh hangin ah, baita, Noah, mate, Noah, ngapi in Noah val in ah ni thum sung um hi cih pen ka um hi, bang hang Lai Siangtho in gen hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in ah Noah in ngapi val hi ci-in a gen zongin ah ka um ding hi ci e. Tua bangah a um ngiungeu mite tuni ciang a min mang nai lo hi e. Amen. Pasian kammal mah, Pasian thu mah, mate. Tungah hilh i din tinten ding thupi ka sakna hong gen hi ngei guai. Tuhun ciangin ah mite pahtak ding kizong, ciamnuih khawng kigen in ah, a kisap le Pasian thu hel kiaukiau cih khawng tampi tak um ta e, pulpit tung maw. Cikziat huai lua. Bang hiam cih leh, Pasian thu sanga, tu-in ah mi 400 500 ci ni, ei pawl 300 bang kikhawm ding a hong pai. Bang hanga service ciang mi 300 hi tengah biakinn hong pai hiam? I biakinn zong tun Sani ni bang kikhopna pen a mun dang khawng sanga hi chilchel lele maw, zong a nuam hi vet lo ci mai ni. A pualam a pai nading, a fancy mahmah, tutna nuam, a meitang ahi cihciah, secular, leitung gualnopna lam a pai theih nading tampi tak om. Bang hanga biakinn sungah hong pai? I message, hih pulpit tungah a kigen message le a pualam a kigen message a kibat le bel, tua pen lauhuai mahmah ta maw. Gentehna, sipuai i vai bek a gen ding, sum le pai vai, Lai Siangtho in genna ciang gen ding hi. Ahi zong hauhna ding bekbek pulpit tungah i gen leh, leitung baita business economic forum te ah pai ve vua. Ciamnuih za nuam hi leh, ciamnuih kigenna phualum, comedian, Charlotte a zong ma Chinese thugen hatapa zong pai ding hi lai ei. Kolo baita na pai na vua na pai leh. Ahi zong hih tung pen, pulpit tung pen ut bangbang gen nading hi lo mate. Ciamnuih i gen leh zong khat veivei theh kiaukiau ding ciang na mun bek hi. Ahi zongin ah gospel thu, lungdamna thu, Jesu kinawl khin ta. Jesu bang thugen man khit ciangin ah liambai sa in cian um veng aw. Pulpit tung pan. Tua hi in ah Israel mite Egypt panin ah hong paikhiat ciangin ah Egypt mite hauhna kham le ngun teng ngah uh e maw. Hong pai ciang, tua ciangin ah a makaipa uh Mosi mual tungah Pasian tawh hun zanga ni 40 hong zat cianga, tua ciang amau zong a cih nading thei nawn lo in ah, bang teng hi hiam cih leh, a kham a ngun, Egypt mite kiang pana a ngah uh a kham uh mun teng uh gawm in ah, bawngno lim, kham bawngno lim hong bawl uh ei ve. Mosi hong pai ciang, hih bang ahi a cih leh, aw, ka kham ka ngun teng ka gawm vua, ka toktok vua leh hih lim hong piang ci zen e. Tua cianga bang ci hiam cih leh, hih bawng milim kiangah, bawngno milim, kham milim kiangah, kham milim mah ci la, kham bawngno lim ci ni. Tua kiangah, nang pen ci ei ve, Pasian a beta. Nang pen Egypt saltanna pan kote hong honkhia Pasian hi teh ci-a, tua bawng lim pen bia mawk uh ei ve. Bang hanga hih gen ka hiam cih leh, guai, tu hun khang hunah pulpit tung pen kham le ngun vai, leitung puan hoih, branded puan cih vaite khong kigen kei ta, gospel thu kisentha nawn lo. Cikziat huai mahmah hi. Tua ahih maninah pulpit tungah mate, kei zong a kigen ka hi a, siate hi ta leh pulpit tungah hangsan takinah Pasian kammal hih nak leh thuciam lui lai-ah kamsangte min le za khat zong nei vet lopi mah napi inah Pasian in sawl in a kumpite mai dinga thugen dinga sawl. Pasian in hih bangin ci hi ci-in va gen un ci e. Kumpite mai-ah a ding ngam sen dingin amah bang. Ahi zong Pasian in sawl. Thus said the Lord, Pasian in hih bangin ci hi. Billy Graham zong min bang, min bang dana minthang hiam cih leh, Lai Siangtho in hih bangin ci hi. Pasian in hih bangin ci hi. Pasian in hih bangin ci hi. Lai Siangtho in hih bangin ci hi ci-in hangsan takin i gen ding hun hi ta maw? Leitung mite, leitung deihna lamah pawlpi pawlkhat paipai ta. Ahi zonginah hih pulpit pen thuman thutak gen nading mun hi. Awaken, Great Awaken, Great Awakening hun lai-a Pasian in nasiataka a zat Charles Finney a kici pa pen bang na ci hiam cih leh, pulpit tawh kisai bang na ci hiam cih leh, hih dana na gen e. Thungaihsutna heng ta, thungaihsutna a man nawn loh cianginah Kua mawhpuak hiam cih leh pulpit hi ci. Laibu kithoh, video khui kithoh tuamtuam ah gamtatna hoih lo, zuktalh palhtalhna hong um leh kua mawhpuak hiam cih leh pulpit tungah thugente mawhpuak hi ci. Tua khit ciangin ah, law kibawlna, ci ni, lotdaw, a thet lotdaw, auh lotdaw khawngah, tua santengah Satan in thunei zaw a, Satan thuneih, leitung thuneihna in a gualzawh zawk leh kua mawhpuak hiam cih leh pulpit tungah thuneite, thugente mawhpuak hi ci. Ute naute, pawlpi sungah kikhel thakam kei leh, leitung pai lamah pawlpi mite a paipai leh kua mawhpuak hiam cih leh pulpit i tavuan hi ci. Cinopna pulpit tungah thugen hi. Siate tavuan hi, a ci mawk ei ve. Thuneu lo hi. Tua ahih manin i pulpit pen, mate, i tawm khan gen lai ni ngei guai, hih tawh kisai. Naingan yi a siat 2010 masiah ci mai ni, freedom of speech um khol lo. 2010 ciangah themkhat kihong, 2015 ciangah kihong ta ci ni. Tua masiah pen Kawlgamah mi nam nih bek mipi mai-ah thugen khuan a nei ve. Freedom of speech suak taktak a lutlat sua, hawpio, baita thugen khuan nei lo. Tua thugen khuan a nei mi nam nih bek pen kuate hiam cih leh mipi mai-ah laihilh sang siamahte le sia, biakna siate bek hi. Tua hi ciangah pastorte khong thugen ding a kisap ciangah thauhlan zinten khong va ngaisim zel e maw. Tua hi in tua bang kawmkal sung panin ah, i sep ding pen leitungte i leitung lamah a kigen a kingah thei thute ciang bek pulpit tungah i gen mawk leh bang cih nawn, leitung tawh a kilamdang message, lungdamna thu, leitung in piak theih loh lungdamna gospel thu i gen kei leh pen piang nawn lo. Ya, Indiana ah ka lawmte khat um ei ve. Amau pawlpi pen hih sanggam lamte hi in ah, pawlpi mi 3000 4000 bang hu e. Bang ci hiam cih leh mi 3000 4000 te mai-ah ka pawlpi mi amah khangno makai hi in ah, tua ciangah bang ci hiam cih leh ka memberte sung pan uh hiah lumai a phuaih tam ci taka tam. Mi gilo, mi damiah taih a kikap, amau pawlpi sung teng mai ve, nunglam khawng a kikapte khawng maw. Tua hi ciangah ken bang dong ka hiam cih leh, tua hi leh Nipi ni khawng na kikhop uh ciang siaten bang thu gen hiam? Lungdamna thu kigen nawn lo ta. Naingan yi vai khawng peuh, mate, minam vai khawng peuh kigen ta. Naingan yi vai cih khawng gen lo ni, gen kei ni a ci kei kei maw taw. Government te Lai Siangtho tawh kituak nawn lo a, hong gamtat le hangsan a gen ding zong tua hi. Ahi zongin ah Pasian thu, naingan yi vai khawng, Pasian gos lungdamna thu in, lungdamna thu kinawlkhina tua thu dangdangten hong ultun ciang a pai khialkhial ta hi ve. Ok, tua ci ni leh a tawpna a man ding hi ta. A tawpna pen ah, pastorte pen mihing mah hi in ah lungleng hi ci mawk ei ve. Lungleng thei hi ci, i siate pen. Tua hi cianga a tawpna bang hiam cih leh, pastorte zahtak piakna in ama i lawm hoih hih sawm in a ci hi ve. Khatvei ciang a haksatnate uh zong mite tungah pulak ngam lo. Ei pawl pen bel i hih leh, memberte i hih leh, i kikhopna churchmate cihna mate, i kikhopna pawlpi mite lawm nei, i nasepna zong nasepna lawm nei. Siate pen a nasepna uh hih sung mah, a kikhopna zong hih sung mah, pawlpi puadangah lawm nei thei lo ahih cianga lawm zong hawh nei tawm ci ni. Tua ahih cianga haksatna khawng a tuah uh ciang pen lonely kisa mahmah uh, a lungleng thei uh hi ci. Tua ahih cianga haksatna khawng a tuah uh ciang hong genpih ngam, hong kuppih ngam dingin ah, siate i lawm hoih i hih ding zong hanciam ding hi hang. Amen. Tu ciangin siate ministry pastor ahite pen koici dante lungkim, a nasepna, a ministry sepna ah lungkim uh hiam cih a ki-et ciangin ci ahi ve. A zi a pasalte un ah a ministry sepna ah panpih hi cih, support hi cih a tel pastorte pen a ministry sepna lungkim hi ci. Amen. Tua hi cianga i siate bek hi lo, a zi a pasalte uh zong mataw pahtawi dinga kilawmte hi maw. Amen. Tua hi in Jesu nangawn in zong lawm deih. A perfect Jesu nangawn zong lawm deih mate. Tua ciang Paul mahmah zong Timote nihna a lian 4 a neu 9na kim khawng i sim cianga bang kimu hiam cih leh, Timote kiangah amah pen Nero in ah a that ding hita, tidan a pia ding hita, a lungleng ta ahih cianga, kei kiangah na hong pai baih theih nadingin hong hanciam in na ci ngeungau ve. Paul mahmah Jesu nungah bang hi a, Christian, Jesu nungah a minthang pen ci ni. Ka lawmte in taisan ta, khat lah leitung ci le sa vai ta tai ta. Khat lah biakna vai ah, ministry ah pai ta. Ahi zongin ah Paul in tua bangah a om ciangin ah haksatna a tuah ciang, thusitna ka thuak laitakin ah keimah kuaman zong dinpih kei uh teh ci lai e. I siate pen i dinpih ding, amau i lawm hoih i hih ding thupi mahmah hi. Tua tawh i siate pahtawina pian hi cih a gen nuam hi hang. Tuni i sin bang teng hi ta. Thu nam ngah hi maw taw. Na tel kei vua le online pan na ngai kik vua. Ci ni in ah, Topa in ah i siate thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ci ni leh, hun cian laite, Topa, hun makaite tung ap kik ni. Hello. Sia Thawn hong gen teng lungngai kawm in ah mate. Itna la ngaih. Oh, sorry. Lainatna aw, sa khawm ni maw? I vekpi in ding khawm ni na, lainatna aw. Pasian in pulpit tungah thuman thutak hangsan taka pulak ding, i siate mah bangin ah a pulak ding mi tampi kisam hi cih hih la tungtawnin a kiphawksak hi ni maw? thumna nei ni maw? Ina hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa, tuni inah nangmah in na tate thupha hong pia inah, ka biakpiaknate uh a patna pan a tawpna dong nuamtakinah gualzawhna ngahsak na hih manin na tungah nakpi takinah lungdamna thu kong ko uh hi. Tuni inah hih lai munah pumpi tawh hong tung nuam mahmah hi ta se leh, pumpi damlohna hang, zawngkhalna hang, nasepna hang, thu tuamtuam hanginah hih lai mun tung zo lo ka sanggam itte uh phawk ung. Khuadang a um ka sanggam itte uh zong phawk ung. Cidamna ludamna thupha hong piaksak in. Tuni-in Topa Pasian, hih biakpiakna sungah pumpi tawh hong kihel mimal khat ciat adingin zong lungsim pumpi kha damna tawh inn lam a zuan kik dinah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Tukum 2025 kum a dinginah pastorte pahtawina ni Topa nangmah nuamtakin nong zatsak mah banginah hong tung ding kum kik ciangin zong pawlpi mite khat zong pelem het loinah cidamtakinah nuamtakinah Topa hih bang hunte zong nong ngahsak kik ding uh in nong hehpihna kong ngen uh hi. Hih bang hun sungah pawlpi mimal Topa a neu pen pan a lian pen dong ka maban bangkim ciat uh nangman thupha hong pia in, lawhcinna, gualzawhna, daupaina thupha hong ngahsak kim ciat ta in. Hih ciang hong kalsuanpih lungdam ung. Tuni-in nupite inah nangmah itna, nangmah zahtakna tawh Topa Pasian hong piakkhiat uh nek le dawnte hangin zong lungdam mahmah ung. Nupi kipawlna thupha hong piaksak in, mailam hunah na hoih na manpha tampi tak a sem zo semsem dinah nangman thupha hong pia ta in. Tuni inah ka zak uh na kammalte hangin zong lungdam ung. Na tapa Sia Thawn mahmah zong Topa nangmah inah hong zatsak semsem ta in. Hih ka zak thute uh hanginah ka nuntakna sung uah kipuahphat ding a kisamte kipuahpha thei in, nuntakpih siamin, a khangto, thuman thutak a thei Topa aw, upna man a nei, upna man a lunggulh na tate ka hih theih nadinah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Nong itna nong hehpihna kicing hi ci-in lungdam thu kong ko uh hi. Tuni inah hih lai mun hong kikhawm mimal khat ciat tungah ahi zonginah, online pan hong kikhawm mimal khat ciat tungah ahi zongin, i Pa Pasian ngitna thupha, Tapa Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna thupha khempeuh inah tu le tawntungin hong om den paisuak tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.